Ar wanida umbeɛd? Lḥara n Iceɛyan. Ddut kan, ddut kan niveau. Ruḥ ar tili, ruḥ ar tili. C'est exceptionnel. Merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, tagerbunt d tameɣra n lehna, d nnayer n lehna. Cak seg wass ad d-nettaf bxir wa ɛla xir, nekkni d lmumnin. Amkan-agi d aɛessas n tmencart. Leqbayel ttawin-d ɣer-s imeḍharen, imrabḍen ur ttawin ara. Nufa-t-id d tajaddit, nufa-t-id d lejdud-nneɣ imezwura, imezwura, imezwura. Ad iɛeddi axxam At Ḥenn, ad yuɣal ar lḥara ufella. Après ad ḍekrent lxalat, ad ɣennint. Ad ɣennint ɣef umeḍhar. Ncallah d tameɣra n lehna, ncallah d tameɣra ara ɣ-d-yawin lehwa, ara d-yerni iɣriben bxir wa ɛla xir, ara yesɣezfen di lɛamur-nneɣ merra, leǧnas merra. D ayagi ara wen-d-iniɣ, ruḥet i lehna. Lmacakil. Xir. Bayna, wala Libya. Si Ǧaɛfar. Dayen, dayen.